864 million koruunit paarniutigineqartussanngorput. Nunattalu karsia ukiuni tulliuttuni marlunni amigartooruteqassalluni. Killiffillu ima ilungersunartigaaq. Ullumikkutut ingerlaannarsinnaajunnaarpugut. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatta karsia aappaagu amigartooqqittussanngorpoq, taamaalilluni 864 million koruuninik sipaarniartoqarnissaa aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi siunniunneqarpoq. Utoqqalinersiuteqartunut aningaasartuutissatta amerliartupiluulernerat. Utoqqalinersiutilinnut aningaasartuuteqarnerulerneq. Suliffissarsiortut aamma amerliartornerat. Suliffissarsiortut amerlineri. Taamatuttaaq pisortat isertitaat ikiliartorput. Pisortat suliffeqarfiutaasa isertitakinnerulerneri. Pisortat aningaasartuutaasa amerliartornerat. Tamakkuupput ilaatigut nunatta karsianut imarluaqititseqataasut. Unammillernartumiippoq iliuuseqartariaqarnermik pisussaaffiliisaq. Danskit aningaasaliinerannit. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi 2026-moortumut Naalakkersuisut 864 millioner koruuninik sipaarniarnerat ukiut sisamat ingerlanerini pissaaq. Ullumikkutut ingerlaannarsinnaajunnaarpugut. Taamaammallu pisortat aaqqissugaanerata allaffissornerujussuullu annikillisartariaqarnerannut eqaallisartariaqarneranillu isumaqarpoq. Pisortat ingerlatsinerannut missigersuutit ukiuni sisamani tulliuttuni tamarmik annikillisaavigineqarujussuartussanngulerput. Taamaalilluni siunissamut atugarissaarnerup ullumikkut atukkatta aammalu kingulissatta atugassaata pitsaanerpaanissaanut toqqammavissiinissaq suliarineqalermat. Nuna tamakkerlugu akileraarutitigut isertittakkagut appariartorput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartunit akuerineqassappat nunatta karsia ukiuni sisamani tulliuttuni ima naatsorsuuteqarfiuvoq. Amigartoorutit 2026-mi 11,8 millioner koruunit, 2027-mi 52,2 millioner koruunit, sinneqartoorutit 2028-mi 14,2 millioner koruunit, 2029-mi 99,6 millioner koruunit. Iluanaarutit nunatta karsianut nakkartussaagaluit ikilinerat. Nunatta karsianut iluanaarutaasinnaasunik nassaartoqanngippat 2026-mi 2027-milu nunatta karsia aningaasartuutinut nutaanut akissaqanngilaq. Massakkoqqissaaq aappaagumut amigartoornissaq sinneqartoornissamut saatissallugu suliassarivarput ukiup naanissaata tungaanut, tassa aningaasanik inatsisissap pingajussaanarneqarluni naammassineqarnissaata tungaanut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Múte Bourup Egede tamassa. Qujanaq. Ullumikkutut ingerlaannarsinnaajunnaarpugut. Sipaarniarneq nunatsinnut qanoq sunniuteqassava? Tassa soorunami assigiinngitsutigut sunniuteqartussaavoq, taamaattorli nunatta aningaasatigut inissisimanerlunnerani aallaaveqartumik innuttaasut toqqaannaq eqqunngikkaluarlugit pisortat ingerlatsineraninngaanniit aningaasat ukua nassaarineqarput. Tassa siullertut suliassat ingerlatallu assigiinngitsut inatsisitigut pituttugaanngitsut, tassa atugarissaarnerup iluanut tunnganngitsuunerusut, tassuuna aningaasanik aallerfigineqarput. Qaavatigut ingerlatsinermi aningaasartuutit aamma sipaarniarfigineqarput, katillugit 864 million koruunit. Taamaalilluta innuttaasunut aanagit kisiannili pisortat allaffissornerata sipaarniarfigerujussuarneratigut alloriarfigilerpagut massakkut. Soorunami suliniutaasinnaasut assigiinngitsut taakkua sunnerneqarsinnaasussaapput sipaarniarnerup kingunerisaanik. Taamaattorli innuttaasut ulluinnarni inuunerannut aammalu innuttaasut akileraarutitigut akitsuutitigullu aallerfiginngikkaluarlugit imminut qiviarnissaq uani pingaartissimavarput, sipaarniarnerlu tassuuna allaffissornitsinninngaanniit annertuumik suliaralugu. Tassa nunatta karsia ukiuni tulliuttuni marlunni amigartooruteqassooq. Qanoq malugissuarput inuiaqatigiittut? Tassa malugisassaq immaqa pingaarnerpaaq uaniikkumaarpoq siunissamut imaluunniit piffissami aggersumi aningaasaliissutissatut pituttorneqareersimasoq avataani nutaanik iliuuseqarsinnaanermut aningaasassaqarnerput killilerujussuarmik inissisimalertussaavoq, isertitassanik nutaanik sinneqartoorutissatsinnillu allatut nassaanngikkutta. Taamaammallu alloriarnerit ukua ukiuni aggersoq tassaasussaapput siunissamut aningaasaqarnitta kinguaassatsinnut uagullumi aamma ulluinnatsinnut pitsaanerpaamik aaqqinneqaqqinnissaanut toqqammaviliinissami amigartoornerit inissisimasussat, taamaattorli aamma ukiuni missingersuusiorfiusuni sisamani aggersuni sisamanngoraanni sinneqartooruteqarfinngortussallutik aamma. Mutsi, aamma kisianni aamma sipaarniarneq kinguneqartitsisarpoq. Assersuutigalugu pisortaqarfinni taamatut killiliissagussi missingersuutillit qaangerneqassanngitsut. Arlaatigut soraarsitsinernik allatigulluunniit sunniuteqarnerlunnissaa ernumatiginngiliuk? Tassa soorunami sipaarniarnerit suulluunniit alloriarnerillu kinguneqartarput. Aamma qularnanngilaq aningaasat taama amerlatigisut sipaarniutiginerini aamma sulisoqarnikkut arlaatigut kinguneqarsinnaajumaassasoq. Taamaattorli illuatungaani innuttaasuninngaanniit amigartoorneq matusserneqarnissaaninngaanniit pisortat allaffissornerujussuat ukiorpassuarni oqallisigisarput ukiuni qulikkaani arlaqalersuni. Iliuuseqarfiginissaa maani alloriarfigineqarpoq. Sipaarniarneq una alloriarneq siulliussaaq. Massakkut taava avataaninngaanniit tassa susassaqartut ilisimasaqartullu assigiinngitsut ingisissavagut pisortallu aningaasaqarnerat aamma qiviaqqillugu allaffissornikkullu nutaamik aaqqissugaanermik uagutsinnut tulluarnerusumik ingerlatsinissamut alloriartitsiumaarluta. Imminut qiviartariaqarpugut innuttaasuninngaanniit aningaasanik aallernissaq naalakkersuisut siunertarinngimmassuk. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, qujanaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq illillu. Nuup eqqaani Kangerluarsunnguami pisuttuartut imaani inummik toqungasumik sapaammi siumugaqarput. Inuk toqungasoq imaanit qaqinneqareersorlu napparsimmaviliaaneqarpoq, tassanilu toqungasutut nalunaarutigineqarluni. Toqungasoq kinaassusersineqareerpoq, toqqutaali suli ilisimaneqanngimmat toquneranut pissutaasup qanorlu toqusimaneranik misissuinissamik Danmarkimit noqqaasoqarsimasoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaata Carl Sverrep oqaatigaa. Qanigisaasut kalerrinneqareerput misissuinerlu ingerlanneqarluni. Pineqartup, tassa 32-nik ukiullip Absalon Kuuitsip, sapaat aggustip 17-iat tikillugu sumiiffigisimasinnaasaanik ilisimannittunik Kalaallit Nunaata Politiivi ujaasipput. Absalon takusimagukku sumiiffigisimasinnaasaanerluunniit ilisimannikkuit politiit oqarasuaataanut 70 14 48-mut attaveqaqquneqarputit. Folketingimi Ombudsmandeqarfimmiit nakkutilliisut pineqaatissinneqarsimasunut isertitsiviit arlallit politeeqarfiit kommunefogedillu Kalaallit Nunaanniittut aggustip naanerani septemberillu aallartinnerani pulaartussanngorpaat. Pineqaatissinneqarsimasunut isertitsivik nutaaq Nuummiittoq Europap siunnersuisoqatigiivisa naalliutsitsisarneq pillugu ataatsimiititaliaannit isornartorsiorneqareersorlu nakkutilliisunit pulaarneqartussanngorpoq. Isertitsivik 2019-imi ammaanersiorneqarpoq. Maannali ukiut arfinillit qaangiutereernerani ima inissakilliorfiutigaaq. Tamatuminnga isorinninnissaq siunnersuisoqatigiinnit pisariaqartutut nalilerneqarsimalluni. Nakkutilliinermiit inerniliussat ukiulernerani saqqummiunneqarnissaat Ombudsmandip naatsorsuutigaa. Taavalu Tunup avannaarsuanut. Primussimik alapernaarsuisartut Siriusikkut ukiut 75-inngorpaat. Ukiut 75-eqqissaat qaangiummatali Ellap qeqertaata stationianinngaanniit Primussimik alapernaarsuisut Siriusikkut alapernaarsueqqaarmatali Tunup avannaarsuani nunarsuaq 31-eriarlugu kaajallannertut takitigisumik, tassa 1.244.000 aamma 198 kilometerit ingerlaarsimavaat. Issittumi sakkutooqarfik taama allappoq. Alapernaarsuisut ukioq kaajallallugu ukiukkut Primussimik aasakkullu angallatinik suliassatik ingerlattarpaat. Kalaallit Nunaanni Politiit Eqqartuussiveqarfiillu 850 million koruuninik danskit naalagaaffianniit aningaasaliiffigineqartussanngorput. Velkommen til. Aningaasaliiniarneq 2030 tungaanut atuuttussatut pilersaarutaavoq. At regeringen vil afsætte mere end 850 millioner kroner. Kalaallit Nunaanni inatsiseqarnermut tunngasunut 850 million koruunit danskit naalakkersuisuisa 2030 tungaanut atugassanngorlugit illikartinniarpai. Inatsiseqarnermut ministeri danskit tungaanniit ukiorpassuarni aningaasaliisoqarnani maannakkut sooq aningaasaliinialeriataarnerat pillugu tusagassiortunik katersortitsinermi apeqqutigineqarpoq. Det er også nu, vi har muligheden for at investere. Aningaasaliinissamut maanna periarfissaqarpugut, Danmarkimi tupaallaatigisatsinnik aningaasanik atuinissamut periarfissaqalerneq amerlasuunit malinnaavigineqarsimassaaq. Taamatut periarfissaqartilluta akisussaaffeqarfiit aningaasaliiffiginerusariaqakkanut aningaasaliinissamut periarfissaq atussavarput. Suliassammi allanngoriartorneri pisariaqartitsinerlu annertunerulertoq takusinnaavarput. Pineqaatissinneqarsimasunut inissat 70-it nutaat pilersinneqarnissaat maajip qaammataani saqqummiunneqarpoq. Sisimiuni inissiiallartarfiup oqummik asbestimillu eqqugaaqqanera aasap ingerlanerani saqqummiupparput. Altså, vi siger generelt, hvis man bliver indsat i en anstalt, så skal man selvfølgelig, så har man krav på ordentlige forhold. Tigumigallagaanermi pitsaasunik atugassaqartitaanissaq pisinnaatitaaffiuvoq. Aningaasaliissutiginiarneqartut atornissaannut maanna pilersaarusiornermiippugut, angutsernissaannullu piffissaq sivisusinnaavoq. Ullummi tamaasa suliartortartut aamma pineqarput, taakku aamma pitsaasunik atugassaqartinneqartariaqarput. Nunatsinni pineqaatissinneqarsimanerup sivisussusaa annerpaaq ukiunut qulinut killeqarpoq. Danskit aningaasaliinerisigut inatsisip allanngortinneqarnissaa aamma sulissutigineqarsinnaanngussaaq. Vi har ment, at 10 år var for lidt i forhold til den maksimale ramme, og vi kan Sivisunerpaamik ukiuni qulini pineqaatissiisarneq annikippallaarsoraarput, uanilu pinerluut aalajangersimasoq eqqarsaatiginagu tamakkiisumik eqqarsaatigaarput. Pineqaatissiisarnerup qaffasissusaanut qaffaaneq eqqartuussiviit suliaqarnerannut sinaakkusiisinnaassasoq neriuutigaarput. Så vi håber, at en forøgelse af foranstaltningsniveauet vil give nogle videre rammer for domstolene til. Nutaarsiassiinerpullu tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.